Skilaboð. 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 Era. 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 Grauta. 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 Veður. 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 Forrit. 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 Smáralind. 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 Viðskipti. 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 Stundum. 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 Virðast. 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 Skilaboð. Skilaboð. Era. Era. Gráta. Gráta. Veður. Veður. Bí. Bí. Forrit. Forrit. Smáralind. Smáralind. Viðskipti. Viðskipti. Stundum. Stundum. Virðast. Virðast. Ljóð. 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 Snjókarl. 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 Eðli. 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 Vegur. Vegur. Vegur.
Vegur. Hætt. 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 Sterkur. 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 Til. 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 Drykkur. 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 Borð. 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 Menga. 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 Ljós. Ljós. Snjókarl. Snjókarl. Eðli. Eðli. Vegur. Vegur. Hætt. Hætt. Sterkur. Sterkur. Til. Til. Drykkur. Drykkur. Borð. Borð. Menga. Menga. Safna. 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 Vondur. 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 Muna. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Heppin. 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 Hoppa. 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 Hlaupandi. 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 Teiknimynd. Teiknimynd.
Teiknimynd. Teiknimynd. Hlið. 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 Veltu. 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 Safna. Safna. Vondur. Vondur. Muna. Muna. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Heppin. Heppin. Hoppa. Hoppa. Hlaupandi. Hlaupandi. Teiknimynd. Teiknimynd. Hlið. Hlið. Veltu. Veltu. Upp. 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 Kjóll. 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 Hlíða. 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 Klerk. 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 Einfalt. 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 Dreki. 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 Hiti. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Sólskin. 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 Hægur. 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 Upp. Upp. Kjóll. Kjóll. Hlíða.
Hlýða. Klerk. Klerk. Einfalt. Einfalt. Dreki. Dreki. Hiti. Hiti. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Sólskin. Sólskin. Hægur. Hægur. Tré. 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 Ökutæki. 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 Bardagi. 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 Sjónauki. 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 Kvísla. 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 Ski. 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 Hundur. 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 Þörf. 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 Skoðun. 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 Skýrsla. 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 Tré. Tré. Ökutæki. Ökutæki. Bardagi. Bardagi. Sjónauki. Sjónauki. Kvísla. Kvísla. Ský. Ský. Hundur. Hundur. Þörf. Þörf. Skoðun. Skoðun. Skýrsla. Skýrsla.
Aftur. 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 Lexía. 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 Stemma. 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 Rafmagns. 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 Munur. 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 Fara. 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 Fótur. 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 Duglegir. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Gult. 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 Aftur. Aftur. Lexía. Lexía. Stemma. Stemma. Rafmagns. Rafmagns. Munur. Munur. Fara. Fara. Fótur. Fótur. Duglegir. Duglegir. Í gegnum. Í gegnum. Gult. Gult. Tígristýr. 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 Vera. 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 Hávaði. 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 Þú. Þú. Þú.
Þú. Umferð. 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 Leika. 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 Bekknum. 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 Hlusta. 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 Láta. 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 Ökumaður. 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 Tígristýr. Tígristýr. Vera. Vera. Hávaði. Hávaði. Þú. Þú. Umferð. Umferð. Leika. Leika. Bekknum. Bekknum. Hlusta. Hlusta. Láta. Láta. Ökumaður. Ökumaður. Venjulega. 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 Lillý. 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 Minnisblaði. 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 Villtur. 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 Fella. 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 Hitastig. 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 Fast. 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 Sett. Sett.
Sett. Sett. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hestur. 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 Venjulega. Venjulega. Lillý. Lillý. Minnisblaði. Minnisblaði. Villtur. Villtur. Fela. Fela. Hitastig. Hitastig. Fast. Fast. Sett. Sett. Fara framhjá. Fara framhjá. Hestur. Hestur. Lif. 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 Frá. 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 Framundan. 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 Röð. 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 Veiði. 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 Leikfang. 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 Bókasafn. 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 Sérstakt. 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 Hlaupari. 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 Eyja. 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 Lif. Lif. Frá. Frá. Framundan.
Framundan. Röð. Röð. Veiði. Veiði. Leikfang. Leikfang. Bókasafn. Bókasafn. Sérstakt. Sérstakt. Hlaupari. Hlaupari. Eiga. Eiga. Heil. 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 Móðir. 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 Selja. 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 Heilsa. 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 Þjótt. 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 Asju. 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 Grípa. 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 Athuga. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Fortíð. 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 Heil. Heil. Móðir. Móðir. Selja. Selja. Heilsa. Heilsa. Þjótt. Þjótt. Asju. Asju. Grípa. Grípa. Athuga. Athuga. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Fortíð. Fortíð.
Eigandi. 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 Verslun. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Píanuleikari. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Búðareigandi. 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 Annar. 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 Hala. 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 Skada. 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 Bróðir. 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 Eigandi. Eigandi. Verslun. Verslun. Nú þegar. Nú þegar. Píanuleikari. Píanuleikari. Í burtu. Í burtu. Búðareigandi. Búðareigandi. Annar. Annar. Hala. Hala. Skaða. Skaða. Bróðir. Bróðir. Skoðunarferðir. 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 Vel. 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 Skokka. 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 Upplýsingar. Upplýsingar. Upplýsingar.
Upplýsingar. Umdæmi. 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 Kort. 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 Vekkur. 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 Nýtt. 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 Beint. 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 Tapa. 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 Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Vel. Vel. Skokka. Skokka. Upplýsingar. Upplýsingar. Umdæmi. Umdæmi. Kort. Kort. Vekkur. Vekkur. Nýtt. Nýtt. Beint. Beint. Tapa. Tapa. Ásamt. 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 Leiklist. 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 Blár. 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 Snovi. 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 Sjáu. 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 Þrettón. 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 Mistakast. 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 Hringur. Hringur.
Hringur. Hringur. Í. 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 Dropi. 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 Ásamt. Ásamt. Leiklist. Leiklist. Blár. Blár. Snofi. Snofi. Sjá. Sjá. Þrettan. Þrettan. Mistakast. Mistakast. Hringur. Hringur. Í. Í. Dropi. Dropi. Flugvél. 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 Heiðarlegur. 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 Húsbóndi. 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 Alvöru. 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 Vegspjald. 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 Elda. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Þoka. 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 Tannlæknir. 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 Vísindi. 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 Flugvél. Flugvél. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Húsbóndi.
Húsbóndi. Alvöru. Alvöru. Veggspjald. Veggspjald. Elda. Elda. Slaka á. Slaka á. Þoka. Þoka. Tannlæknir. Tannlæknir. Vísindi. Vísindi. Lána. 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 Endurvinna. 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 Ég. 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 Úti. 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 Rafræn. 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 Blokk. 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 Skíði. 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 Sem. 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 Vinstri. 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 Þoku. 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 Lána. Lána. Endurvinna. Endurvinna. Ég. Ég. Úti. Úti. Rafræn. Rafræn. Blokk. Blokk. Skíði. Skíði. Sem. Sem. Vinstri. Vinstri. Þoku. Þoku.
Gott. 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 Hressa. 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 Bolti. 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 Leikari. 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 Koma. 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 Heyra. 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 Levun. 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 Verkfræðingur. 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 Ferð. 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 Skrifstofa. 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 Gott. Gott. Hressa. Hressa. Bolti. Bolti. Leikari. Leikari. Koma. Koma. Heyra. Heyra. Levun. Levun. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Ferð. Ferð. Skrifstofa. Skrifstofa. Dýrst. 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 Hált. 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 Ennþá. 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 Hava. Hava. Hava.
Hava. Annar. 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 Dagatal. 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 Reykur. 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 Miðja. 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 Hvernig. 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 Ástæða. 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 Dýrst. Dýrst. Hált. Hált. Ennþá. Ennþá. Hafa. Hafa. Annar. Annar. Dagatal. Dagatal. Reykur. Reykur. Miðja. Miðja. Hvernig. Hvernig. Ástæða. Ástæða. Vara. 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 Súpa. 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 Fullur. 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 Þjónusta. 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 Erlendum. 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 Sápu. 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 Klassískur. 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 Vegabréf. Vegabréf.
Vegabréf. Vegabréf. Ríkur. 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 Herra. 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 Vara. Vara. Súpa. Súpa. Fullur. Fullur. Þjónusta. Þjónusta. Erlendum. Erlendum. Sápu. Sápu. Klassískur. Klassískur. Vegabréf. Vegabréf. Ríkur. Ríkur. Herra. Herra. Morgun. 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 Líka. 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 Miða. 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 Fest. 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 Guð. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Afsökun. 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 Setja. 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 Ita. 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 Finnst. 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 Morgun. Morgun. Líka. Líka. Miða.
Miða. Fest. Fest. Guð. Guð. Hér að framan. Hér að framan. Afsökun. Afsökun. Setja. Setja. Íta. Íta. Finnst. Finnst. Yndislegt. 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 Rúta. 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 Stór. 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 Neitt. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Æðislegt. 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 Halda. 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 Para. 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 Engill. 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 Fættur. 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 Yndislegt. Yndislegt. Rúta. Rúta. Stór. Stór. Neitt. Neitt. Benda til. Benda til. Æðislegt. Æðislegt. Halda. Halda. Bara. Bara. Engill. Engill. Fættur. Fættur.
Mjúkt. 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 Staður. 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 Fötu. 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 Flytja. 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 Hreinsa. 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 Allir. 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 Sapp. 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 Tänka. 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 Målet. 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 Procent. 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 Prósent. Mjúkt. Mjúkt. Staður. Staður. Fötu. Fötu. Flytja. Flytja. Hreinsa. Hreinsa. Allir. Allir. Sapp. Sapp. Tengja. Tengja. Málið. Málið. Prósent. Prósent. Miði. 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 Reikistjarna. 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 Hrísgrjón. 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 Örugt. Örugt. Örugt.
Örugt. Síðan. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Sjálfboðaliði. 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 Engin. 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 Lögfræðingur. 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 Mikilvægt. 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 Miði. Miði. Reikistjarna. Reikistjarna. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Örugt. Örugt. Síðan. Síðan. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Engin. Engin. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Mikilvægt. Mikilvægt. Ótrúlegt. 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 Ungfrú. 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 Staða. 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 Fáir. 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 Blæs. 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 Skál. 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 Byggja. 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 Þurrt. Þurrt.
Þurft. Þurft. Kynna. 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 Fyrir. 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 Ótrúlegt. Ótrúlegt. Ungfrú. Ungfrú. Staða. Staða. Fáir. Fáir. Blæs. Blæs. Skál. Skál. Byggja. Byggja. Þurft. Þurft. Kynna. Kynna. Fyrir. Fyrir. Sólríka. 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 Borg. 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 Betla. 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 Mála. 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 Breyting. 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 Vægt. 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 Fljótur. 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 Hjálm. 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 Gerast. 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 Höfuðborg. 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 Sólríka. Sólríka. Borg. Borg. Betla.
Betla. Mála. Mála. Breyting. Breyting. Vægt. Vægt. Fljótur. Fljótur. Hjálm. Hjálm. Gerast. Gerast. Höfuðborg. Höfuðborg. Efni. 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 Kasta. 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 Och. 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 Krakki. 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 Leita. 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 Hugrakkur. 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 Gott. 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 Skýjað. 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 Framan. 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 Peking. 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 Efni. Efni. Kasta. Kasta. Og. Og. Krakki. Krakki. Leita. Leita. Hugrakkur. Hugrakkur. Gott. Gott. Skýjað. Skýjað. Framan. Framan. Bygging. Bygging.
Járnbraut. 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 Forseti. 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 Stað. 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 Samskipti. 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 Velkomin. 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 Listamaður. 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 Hort. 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 Myrkur. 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 Hringrás. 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 Sifjaður. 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 Járnbraut. Járnbraut. Forseti. Forseti. Stað. Stað. Samskipti. Samskipti. Velkomin. Velkomin. Listamaður. Listamaður. Horn. Horn. Myrkur. Myrkur. Hringrás. Hringrás. Sifjaður. Sifjaður. Atburður. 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 Frí. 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 Markaður. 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 Vinsæll. Vinsæll. Vinsæll.
Vinsæll. Plast. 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 Verða. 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 Kalt. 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 Hermaður. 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 Gröf. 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 Aðal. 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 Atburður. Atburður. Frí. Frí. Markaður. Markaður. Vinsæll. Vinsæll. Plast. Plast. Verða. Verða. Kalt. Kalt. Hermaður. Hermaður. Gröf. Gröf. Aðal. Aðal. Saman. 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 Ljós. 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 Kirkja. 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 Flugdreka. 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 Töblu. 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 Undarlegt. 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 Nap. Nap.
Nap. Nap. I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Hættulegt. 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 Saman. Saman. Ljós. Ljós. Kirkja. Kirkja. Flugdreka. Flugdreka. Töblu. Töblu. Undarlegt. Undarlegt. Nafn. Nafn. Í kvöld. Í kvöld. Hættulegt. Hættulegt. Leikstjóri. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Hækkaði. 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 Eiga. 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 Skæri. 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 Virðingu. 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 Passa. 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 Klárt. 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 Ráðgáta. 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 Leikstjóri. Leikstjóri. Draga frá. Draga frá. Finna upp.
Finna upp. Hækkaði. Hækkaði. Eiga. Eiga. Skæri. Skæri. Virðingu. Virðingu. Passa. Passa. Klárt. Klárt. Ráðgáta. Ráðgáta. Fyndið. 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 Berg. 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 Kallkyns. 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 Umhverfi. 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 Rétthyrningur. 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 Brenna. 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 Erfitt. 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 Forritari. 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 Kalkútt. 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 Flugmaður. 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 Fyndið. Fyndið. Berg. Berg. Kallkyns. Kallkyns. Umhverfi. Umhverfi. Rétthyrningur. Rétthyrningur. Brenna. Brenna. Erfitt. Erfitt. Forritari. Forritari. Kalkútt. Kalkútt. Flugmaður. Flugmaður.
Lau. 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 Rannsók. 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 Snjallt. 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 Planta. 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 Sögulega. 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 Niður. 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 Vista. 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 Sjón. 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 Hratt. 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 Stuttermabolur. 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 Lá. Lá. Rannsók. Rannsók. Snjallt. Snjallt. Planta. Planta. Sögulega. Sögulega. Niður. Niður. Vista. Vista. Sjón. Sjón. Hratt. Hratt. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Björt. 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 Kaka. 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 Umönnun. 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 Borga. Borga. Borga.
Borga. Hamborgari. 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 Leiðtogi. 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 Tungl. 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 Banani. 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 Póstur. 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 Virkni. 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 Björt. Björt. Kaka. Kaka. Umönnun. Umönnun. Borga. Borga. Hamborgari. Hamborgari. Leiðtogi. Leiðtogi. Tungl. Tungl. Banani. Banani. Póstur. Póstur. Virkni. Virkni. Meðan. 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 Gleyma. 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 Himinn. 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 Merki. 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 Ná. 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 Uppáhalds. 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 Eldur. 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 Dýr. Dýr.
Hlátur. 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 Máltíð. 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 Meðan. Meðan. Gleyma. Gleyma. Himinn. Himinn. Merki. Merki. Ná. Ná. Uppáhalds. Uppáhalds. Eldur. Eldur. Hlátur. Hlátur. Máltíð. Máltíð. Sýna. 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 Vinnur. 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 Smellur. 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 Benda. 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 Klúpurinn. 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 Internetið. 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 Halló. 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 Einmana. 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 Fein. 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 Leith. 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 Sýna. Sýna. Vinnur. Vinnur. Smellur. Smellur. Benda.
Benda. Klúpurinn. Klúpurinn. Internetið. Internetið. Halló. Halló. Einmana. Einmana. Þegin. Þegin. Leið. Leið. Frægur. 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 Við. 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 Langt. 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 Staðreynd. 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 Bardagamaður. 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 Dæmi. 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 Skordýr. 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 Uppgötva. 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 Vinna. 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 Nótt. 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 Frægur. Frægur. Við. Við. Langt. Langt. Staðreynd. Staðreynd. Bardagamaður. Bardagamaður. Dæmi. Dæmi. Skordýr. Skordýr. Uppgötva. Uppgötva. Vinna. Vinna. Nótt. Nótt. Stoltur. Stoltur.
Stoltur. Stoltur. Drottning. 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 Próf. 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 Framtíð. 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 Veikur. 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 Heilbrigt. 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 Klippingu. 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 Stærð. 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 Steikja. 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 Ferðast. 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 Stoltur. Stoltur. Drottning. Drottning. Próf. Próf. Framtíð. Framtíð. Veikur. Veikur. Heilbrigt. Heilbrigt. Klippingu. Klippingu. Stærð. Stærð. Steikja. Steikja. Ferðast. Ferðast. Fæða. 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 Brút. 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 Náttúran. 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 Rigningarlegt. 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 Ódýr.
Ódýr. Ódýr. Ódýr. Rúm. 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 Kona. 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 Hérna. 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 Sammála. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Fæða. Fæða. Brútt. Brútt. Náttúran. Náttúran. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Ódýr. Ódýr. Rúm. Rúm. Kona. Kona. Hérna. Hérna. Sammála. Sammála. Vegna þess að. Vegna þess að. Bjóða. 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 Hjarta. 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 Hrista. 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 Trúa. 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 Takk. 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 Garður. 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 Öryggi. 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 Pole. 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 Pole.
Snjór. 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 Hunang. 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 Bjóða. Bjóða. Hjarta. Hjarta. Hrista. Hrista. Trúa. Trúa. Takk. Takk. Garður. Garður. Öryggi. Öryggi. Pól. Pól. Snjór. Snjór. Hunang. Hunang. Postkort. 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 Góður. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Markmið. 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 Hvítur. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Heppni. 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 Fátækur. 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 Spurning. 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 Póstkort. Póstkort. Góður. Góður. Á meðan. Á meðan. Markmið.
Markmið. Hvítur. Hvítur. Flýttu þér. Flýttu þér. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Heppni. Heppni. Fátækur. Fátækur. Spurning. Spurning. Vísindamaður. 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 Jörð. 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 Peninga. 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 Banka. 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 Án. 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 Ofbeldi. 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 Hæ. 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 Sjampo. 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 Leyndarmál. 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 Senda. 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 Vísindamaður. Vísindamaður. Jörð. Jörð. Peninga. Peninga. Banka. Banka. Án. Án. Ofbeldi. Ofbeldi. Hæ. Hæ. Sjampo. Sjampo. Leyndarmál. Leyndarmál. Senda. Senda.